Hnub no peb yuav los mus mloog ib zaj dab neeg. Zaj dab neeg no nws tuaj ntawm ib tug yawg, nws muab rau kuv hais pub rau peb sawv daws mloog. Zaj no nws muaj lub npe hu hais tias txiv laus xav deev niam hluas. Zaj no nws yog ib zaj dab neeg lawm na. Puag thaum ub, nyob rau yav ntuj thaum ub ces muaj ib nkawm niam txiv yug tau ob tug ntxhais ib tug tub. Tus ntxhais hlob hu ua Npliaj, tus ntxhais yau hu ua Ntxawm. Tus tub hu ua Tooj. Ces nkawd ua lub neej nyob los mus tau ib ntus, cov me tub me nyuam loj hlob zom zaws, ces leej txiv tsis muaj txoj hmoo, leej txiv tau tag lub neej txoj sia tseg cov niam tub nyob ua ntsuag lawm xwb lauj. Ces leej niam ua siab ntuj ntev khwv rau ob tug ntxhais thiab tus tub noj. Noj nyob hlob los mus, ntxhais hlob tiav nkauj tub hlob tiav nraug, ces tsis muaj leej twg pab ua lub neej txom txom nyem. Txawm muaj ib tug tub hluas hu ua Txoov. Txoov ces lub zej lub zos yeej hu hais tias Txoov Dag, Txoov muaj tswv yim Txoov Dag. Nws mas nws txawj txawj dag cuag cas lauj, hais li cas los leej twg mloog ces yeej yog lus tag nrho. Nws hais nws tig rau sab twg los ua cas yus mloog ces yeej yog tag nrho. Ces Txoov txawm tuaj tham Npliaj, tuaj zov Npliaj, zov Npliaj, tuaj tham tham Npliaj, nrog Npliaj ua nkauj ua nraug. Npliaj thiab Npliaj niam lawv ces lawv txom txom nyem ces Npliaj kuj cia li lam ua siab nyiam Txoov li lawm thiab. Ces Txoov Dag ces Txoov ua txuj nquag nquag mus txiav taws los rau lawv rauv, tuaj kho vaj kho tsev rau lawv nyob, mus liaj mus teb los ua txiv ntxhias ntag. Ua li ntawd los mus tau ib ntus ces ua li cas niam tais los niam tais kuj cia li pom zoo, ho Npliaj los Npliaj kuj cia li nyiam li lawm thiab. Ces Txoov txawm cia li ua siab yuav Npliaj, Npliaj los Npliaj cia li ua siab yuav Txoov. Ces Txoov txawm yuav Npliaj, tsis pom qab mus qhov twg li ces niag Txoov Dag ntawd ces rov qab los tom niam thiab txiv tsev los niam thiab txiv cem cem tas zog li thiab lauj. Ib hnub teb los tsis xav los pab niam thiab pab txiv, tsis xav los ua hauv vaj hauv tsev, ces nws cia li ua siab nrog niam tais lawv nyob, nrog niam tais lawv nyob ua rau niam tais noj, ces cia li yuav poj niam nrog poj niam nyob. Nyob li ntawd los mus tau ib ntus, muaj ib tug me nyuam, ces Txoov nkawd txawm yug tau ib tug me nyuam. Ua li cas tus niam hluas ntawd loj tuaj, o, Txoov saib ua cas tseem zoo nkauj tshaj Txoov tus poj niam lawm thiab lauj. Ces Txoov txawm khwv tau tswv yim ntag lauj. Txoov txawm hais tias, tam tseeb tus niam hluas no ua cas zoo nkauj tag npaum, cheem tsis tau muaj leej twg tuaj tham ces kuv xub tham ces kuv xub tau ntag lauj. Yog li ntawd kuv yuav nrhiav lub tswv yim zoo li cas thiaj li yuav tau ne? Txoov txawm xav tau lub tswv yim phem thiab txawv lawm ntag lauj. Txoov txawm los zaum xav, xav tau ob peb hnub, Txoov txawm xav tau tias ua li no ntag los, qhov no mas thiaj yuav yog qhov kuv yuav dag tau tus niam tais hluas no ntag los. Ces Txoov txawm mus tho cov kab xyoob, tho tau cov kab xyoob npog, lub caij ntawd kab xyoob npog tab tom vam vam, Txoov txawm mus tho tau ib rag los txog. Txoov txawm muab coj los mus nchuav rau hauv tus niam hluas qhov chaw pw, tej txaj chaw hauv puv tag. Ib me ntsis niam tais los ces niam tais txawm los pom ntag, niam tais los muab txaj chaw ncho tsuag tsuag ua cas, o, ua cas cov niag kab xyoob no cas yuav mus ntau tag npaum li lauj. Ces niam tais tsis pom qab yuav hais rau leej twg li ces niam tais txawm hu hais tias, Vauv, vauv Txoov, koj sim los saib ntawm no seb yog tus vij dub los yog tus vij doog dab tsi ua cas yuav mus cuag li no li lauj. Ces Txoov txawm cia li sawv tsees nkag nav mus txog ntua, Txoov saib zoj, hu, cov kab xyoob tiag lauj, cov uas Txoov muab coj los mus nchuav rau hauv ntag lauj. Ces Txoov txawm hais tias, Au niam lauj, tej no mas tsis yog vij dub vij doog, tej no mas ntshe yog niam tais hluas mus mus liaj mus teb ntshe mus raug tau tus mob phem lawm lauj. Ces niam tais ntshai lauj, ces niam tais txawm hais tias, Ab, yog li ntawd koj tus niam tais hluas twb tsis muaj mob dab tsi ne, ua cas ho yuav los mus zoo tau li no? Yog li ntawd ces mus caum koj tus niam tais hluas los soj. Ces Txoov thiaj li mus caum niam tais hluas Ntxawm los, los txog ces niam tais hluas Ntxawm los saib zoj, ua li cas lub txaj lub chaw Ntxawm pw ua cas kab xyoob nkag thoob li lauj. Qhov chaw pw mas ua cas nkag ua nom ua nim li ntag lauj. Ces niam tais txawm hais tias, Vauv Txoov, tam sim no ces seb koj ua vauv koj hais li cas lauj, peb yuav ua li cas lauj? Ces vauv Txoov txawm hais tias, Niam tais los, tam sim no ces tsis muaj lwm txoj hau kev li. Yog hais tias koj ua niam thiab tais hluas neb tsis xav li cas no ces kom tais hluas muab rau kuv saib seb yog tus mob dab tsi. Ces niam tais txawm hais tias, Vauv Txoov, tam sim no ces zoo li no lawm ces txhob hais dab tsi li os, yuav saib ces cia li saib xwb tiag. Ces niag tais hluas Ntxawm los tais hluas Ntxawm kuj hais tias thaum ntawd ntshai dhau lawm thiab ces kuj cia li hais tias yuav saib los saib thiab. Ob txiv laus muab tais hluas thiab qawm zog saib ces txiv laus tswv ywm loj, txiv laus txawj dag lauj, txiv laus txawm tias, Ob, niam tais lauj, tais hluas mas xyov yog raug tus mob dab tsi li na, tawm tsis txawj tag li ne, tseem tab tom tawm thiab tiag, tawm tsis txawj tag li. Xyov yog tus mob dab tsi li, hais txog tus mob no mas yeej yuav kho tau thiab tiam sis mas ntshe yuav nyuaj zog. Ces niam tais txawm hais tias, Vauv, es yog li ntawd ne, kev kho ne yuav ua li cas thiaj kho tau? Ces vauv txawm hais li no ntag lauj, Niam tais na, hais txog qhov yuav kho no mas yuav tsum yog txiv neej kho xwb na. Yog hais tias tsis yog txiv neej kho mas yeej thau tsis tau cov kab ntawd tag los mus mas, tom ntej no mus mas ntshe tais hluas mas ntshe xyov yuav zoo li cas thiab na. Ces niam tais txawm hais tias, Yog yuav kom txiv neej kho xwb ces koj niam tais hluas twb loj lawm thiab ces cia nws mus yuav txiv lauj. Ces txiv laus saib zoj, Ob, ntshe yuav tsis tau li lauj. Txiv laus txawm hais zoj hais tias, Niam tais os, tsis tau tso tais hluas mus yuav txiv mas ntshe yuav kho tsis tau na, rau qhov tus mob no mas yog mus yuav txiv mas ntshe yuav kho tsis tau. Ces niam tais txawm hais tias, Ua li ntawd ne yog yuav kho li cas thiaj tau mas? Yuav tsum yog cov txiv neej es nws tus qau nkhaus mas thiaj li yuav kho tau na, ho cov qau yiag yiag mas kho tsis tau li lauj. Hais li no lawm ntag lauj. Ces niam tais txawm haj yam ntshai lauj, niam tais txawm xav zoj hais tias, Ua li cas nyob hauv lub ntiaj teb no es ho muaj cov qau nkhaus thiab? Niam tais haj yam ntshai thiab lauj, ces niam tais hais tias, Vauv, es yog li ntawd ne, leej twg li thiaj nkhaus thiaj yuav los mus kho tau mas? Vauv thiaj li hais tias, Niam tais lauj, kuv los kuv kuj tsis paub li thiab, yog hais tias yuav kho tiag ces kawg mus nug lub zej lub zos thiab, seb yog leej twg li nkhaus ces kom leej twg kho xwb tiag. Ces niam tais thiaj li tau hais rau vauv hais tias, Yog li ntawd ces vauv, koj yog txiv neej ces koj coj koj tais hluas ne, neb sim mus nug lub zej lub zos seb yog leej twg li nkhaus ces kom pab kho seb puas kho tau koj niam tais hluas lauj, tsam mob ntev ces ntshe haj yam yuav kho tsis tau. Ces thaum ntawd ces Txoov Dag raug kiag Txoov Dag lub tswv ywm dag lawm ntag lauj. Txoov Dag txawm hais tias, Ua li los mas niam, koj niam koj yog poj niam koj laus thiab ces koj nyob es cia kuv mam li coj tais hluas wb mus nug lub zej lub zos seb yog leej twg li nkhaus no los mas kom lawv pab. Kaj ntug tag kis os, vauv Txoov Dag ntim loo mov zoo siab hlo, txawm hais tias, Tais hluas ntxawm, mus, hnub no wb yuav mus nug kev zej kev zos seb leej twg li nkhaus thiaj li yuav los kho tau koj. Ces txiv laus ua ntej luag niam tais hluas lawv liag txiv laus qab ntag lauj. Mus txog yim no, txiv laus txawm hais tias, txog ntua ces lawv tias, Tuaj los Txoov? Tuaj. Es koj nyob es koj qau puas nkhaus na? Hais li no rau lawv ces lawv npau taws ntag, lawv txawm hais tias, Ntshe koj niag thiaj nkhaus no ua. Txoov Dag txawm hais tias, Tais hluas, koj hnov lawv hais li cas no? Koj puas hnov? Tais hluas hais tias, Txiv laus, lawv hais tias koj li thiaj nkhaus no. Yog li los rov qab mus dua lwm lub. Mus txog yim tod los lawv kuj hais ib yam thiab. Ua, Txoov, koj tuaj los? Kuv tuaj, nyob tsev xwb pob, nyob tsev. Koj nyob tsev koj qau puas nkhaus na? Ntshe koj niag thiaj nkhaus no ua. Txiv laus rov qab hais tais hluas hais tias, Tais hluas, koj hnov lawv hais li cas no? Txiv laus, lawv hais tias koj niag thiaj nkhaus no. Ua li no xwb lauj. Hnub no ces nkawd yeej mus ncig lub zej lub zos ib hnub los lawv yeej hais tib yam. Ces los txog tsev, ces niam tais tias, Vauv, hnub no neb mus, neb mus nrhiav puas tau cov niag qau nkhaus na? Txiv laus, vauv txawm hais tias, Niam, tsis tau li, mus txog twg lawv pheej tias kuv niag thiaj nkhaus xwb no ces yeej tsis muaj ib tug nkhaus li a. Ces niam tais txawm tias, Ab, vauv, ua cas tseem yog koj thiab na? Cas ho tsis yog lwm tus na? Yog lwm tus ces kom kho ntag mas, kho es tsam koj tais hluas muaj mob ntev ces ho kho tsis tau. Vauv Txoov Dag txawm hais tias, Niam, txhob ntshai, mam li nrhiav dua. Tag kis mas mus lawm nram lub pas dej na. Cov neeg tuaj da da dej nrad, es mam li mus saib seb leej twg li yog tus nkhaus. Ces niam tais kuj tias, Qhov ntawd kuj yog thiab tiag, ua li ntawd los kuj ua li ntawd. Lub caij nyoog ntawd tej laus ces da dej ces yeej tsis hnav ris li na, hle liab qab ploog ces da dej xwb no. Hmo ntawd kaj ntug tag kis ces vauv Txoov Dag txawm hais tais hluas hais tias, Tais hluas, ntim mov na, hnub no wb yuav rov qab mus nrhiav txiv qau nkhaus na. Ntim mov zoj zog, txiv laus ua ntej loo, tais hluas lawv liag qab ntag lauj. Nkawd mus txog ntua nram pas dej, ib me chim tshav ntuj kub hlua. Tais hluas, koj zaum twj qhov no ntsia na, seb yog leej twg li nkhaus no ces koj qhia kuv. Tais hluas tias, Ua li mas txiv laus. Tais hluas zaum ntawd ntsia ntag lauj. Tshav ntuj kub hlua, zej zog tuaj da dej, cov txiv neej tuaj da dej. Ces txiv laus twb npaj tau lub tswv ywm zoo zoo, muab ib txoj hlua khi txiv laus tus qau rau ntawm txiv laus sab ceg. Lawv da dej, txiv laus kuj nrog lawv da. Lawv dhia puag tim ntug dej, ncaj qha los nrov plog hauv pas dej. Tais hluas ntsia ua cas tib yam ncaj nqa xwb. Ua cas thaum twg txiv laus dhia los mus ncaj qha saud los nrov plog pas dej. Niam hluas ntsia, hu, txiv laus mas tib rab nkhaus tav toj. Ua li ntawd ces niam hluas saib ib hnub cov neeg tuaj da dej txaus, ces txiv laus los, txiv laus tias, Niam hluas, koj saib ib hnub tav no es leej twg li thiaj nkhaus na? Niam hluas txawm hais tias, Ab, txiv laus a, tsis muaj leej twg li nkhaus li as. Kuv saib pes tsawg los ua cas koj rab thiaj nkhaus xwb. Ub, yog zoo li ko ces wb mus tsev. Los txog tsev ces niam tais txawm hais tias, Vauv, hnub no neb mus ib hnub, neb mus nrhiav puas tau tus neeg qau nkhaus na? Niam, nrhiav mus zov ib hnub tav no los yeej tsis pom li. Kuv kom tais hluas saib los tais hluas yeej hais tias kuv tus thiaj nkhaus thiab xwb no, yeej tsis muaj leej twg li nkhaus li thiab. Ub, niam tais txhawj xeeb heev ces niam tais cia li tias, Vauv los, tsis muaj leej twg li nkhaus li ces koj li thiaj nkhaus xwb ces koj kav tsij cia li pab xwb, yog koj tsis pab tsam ib pliag koj tais hluas tus mob ho mob loj tuaj ces ho yuav kho tsis tau. Ces vauv Txoov Dag cas ua txuj yig thiab lawm, Ab niam, yog tais hluas tiag tiag lawm ntshe kuv yuav ua tsis tau li ntawd, ces peb maj mam saib seb yog leej twg li nkhaus no los mam ho kom tus ntawd pab xwb lauj. Ces niam tais tsis kam li lawm ntag, ntev tsam ib pliag tais hluas tus mob ho mob loj tuaj thiab. Ces niam tais hais heev heev ces vauv Txoov Dag txawm tias, Ab niam, yog tias koj tsav hais npaum li ko lawm no ces yuav pab los pab, yuav pab los pab. Yog tias yuav kho tus mob no ces cia kuv mus ntaus rauj ntaus thaiv los ntshe koj yuav tau pab na. Ces niam tais tias, Ua li los mas. Ces vauv Txoov Dag mus npaj rauj npaj thaiv los txhij tag, vauv Txoov Dag txawm mus khawb cov niag roob ris, mus khawb ib hnub tau ib rag los txog ces txawm hais tias, Niam na, hais txog tus mob no mas yuav kho tau mas saum nthab xwb na. Txawm zoo li cas los koj txhob nce tuaj os, kuv kho zoo li cas lawm los koj txhob nce tuaj. Koj mas npaj ciaj npaj rauj qos qoos hauv no, kuv taum yog poob tus zoo li cas los no ces koj khaws tsoo xwb ntag na. Niam tais txawm tias, Ua li los mas, kav tsij rau rau siab npaj pab tsam ib pliag koj niam tais hluas tus mob mob loj lawm ces ho yuav kho nyuab nyuab. Kaj ntug tag kis, noj loo tshais tag nrho, vauv Txoov nce loo rau saum nthab muab raj roob ris coj mus tso kiag ntawm ib sab, phua kiag rau saum nthab ntag, kom tais hluas tuaj mus pw saud. Vauv Txoov muab lub tais loj tso hauv no, muab rab ciaj rau niam tais tuav, rab rauj rau niam tais tuav, qhia niam tais hais tias, Thaum twg yog poob los no ces koj tais nkaus tso ntawm lub thaiv no, xuas roob rauj rau ntag kom tuag na, txhob tso dim, tsam ib pliag ho mus kis mob rau tom tej. Niam tais tias, Ua li los mas. Vauv dag nce kiag rau saum nthab mus muab tais hluas deev saud ntag lauj. Ces tais hluas cia li ua siab cuab rau ces vauv Txoov dag rau ntua teb rau tais hluas quaj ib suab. Vauv Txoov dag cuam kiag ib tug roob ris nrov phooj los, niam tais tais nkaus tib rauj rau. Ub, pheej ua li ntawd ces niag niam tais hluas pheej quaj suab tu nrhawv nrho ces niam tais los niam tais ho tuaj vauv Txoov tog thiab lauj. Ntxawm, koj txhob quaj heev heev mas, vauv thiaj li kho tau thiaj li muab tau. Koj saib mas tej kab mob no ua cas ntau tag npaum li no, tej tus loj npaum no tuaj tes tuaj taw tag li no lawm, yog tias tseem cia ntev thiab mas ntshe yuav kho nyuab lauj, pw twj ywm. Ces vauv Txoov ces rau rau siab muab niag niam tais hluas xa saum nthab ntag lauj. Ces niam tais hluas mas mag thawj zaug ces niam tais hluas quaj suab tu nrhawv nrho. Vauv Txoov muab cov roob ris cuam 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 los tag, vauv Txoov muab niam tais hluas ua tag. Ces niam tais hluas nqes tug niag vau doj vau dej saud los thiab. Ces niam tais txawm hais tias, Vauv, es yuav kho tsawg zaus na? Yuav kho peb zaug mas ntshe thiaj yuav zoo na. Vauv Txoov rov qab los mus dawj roob ris ib hmos los tag kis rov qab nce loo saum nthab ua li qub thiab. Ub, txiv laus muab niam hluas deev li ntawd tau peb hnub ces niam hluas cia li nyiam txiv laus lawm thiab lauj. Ces thaum ntawd ces niam hluas nyiam txiv laus lawm thiab ces ua li ntawd tag lawm thiab ces dhau peb hnub ntawd ces niam hluas cia li nyiam txiv laus ces txiv laus cia li pheej nrog niam hluas pw tas li li thiab ces deev niam hluas tas li li lawm thiab ces tau ib ntus ces hub yub, niam tais hluas plab loj lawm lauj. Ces thaum plab loj lawm ces niam tais cia li hais tias, Vauv, tsam no zoo li no thiab ces koj cia li yuav koj niam tais hluas ntxawm thiab, nkawd ob viv ncaus yuav koj ib leeg tso es koj txhob tawm tsev, es koj nrog peb nyob twj ywm ntawm no, peb sawv daws ua ib yig neej xwb lauj. Ces vauv Txoov zoo siab hlo ces vauv Txoov ces tuaj loo niam laus ib ntsis tuaj loo niam hluas ib ntsis ces ua vauv Txoov mas nquag li nquag ho rau siab li rau siab mus ua teb ces lawv ces muaj noj muaj haus tsis nco qab txhawj leej twg li lauj. Ces vauv Txoov thiaj li tau niam laus los ua niam loj, niam hluas los ua niam yau. Ces zaj dab neeg thiaj li los xaus rau ntawm no lawm.